Lan! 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 Kardeşimin düğünü bugün. Ne meseleniz varsa sonra halledin. Doktor! Doktor bak sen hiçbir şey bilmiyorsun. Geri bas! Şu an bastığım tibialis anterior. Devam edersem bacağın önce uyuşur, sonra kırılır, sonra damar patlar. Üçünde de çığlık atarsın. Şimdi ben ayağımı çekeceğim, sen de arkana bakmadan gideceksin. Anladın mı? Düğününüz var. Genç çifte de mutluluklar. Sana bir doktor tavsiyesi Behram Efendi. Evin camdansa başkasının evine taş atmaya kalkma.